Selâm aleyküm, sayğılı teleseyircilerimiz, efirde Bugün yayını. Vatanımızda tekrar repressiyalar, milletimiz içün tekrar darbeler yüz bere ve bu deşetli künlerni bizler bu studiyada muzakere etemiz ve bugün bizlernen canlı bağımızda Amerikada Bütündünya qırımtatar kongressiniñ temsilcisi Ayla hanum Bakkallı. Keliñiz onı selâmlayıq. Selâm aleyküm, Ayla hanum. Aleyküm selâm. Ayla hanum, mına Qırımda yüz bergen adise-vaqialarğa nasıl qıymet keser ediñiz, ne tüşünesiñiz? Bu işğali esas doğrusını söylemez, söylemek gerekir ki, bu Qırım platformdan sonra belli bir hadiseler bekliyorduk. Ama ne şekilde geleceğini bilmiyorduk. Ve kendi şahsim şahsi olarak ve burada Amerika'da Kırım Tatarlar olarak Neriman Bey'i, Neriman Celal'ı o camın arkasında görmek çok üzdü bizi. Ve ek olarak çok tanıyoruz, çok temiz bir kişi, çok ilimli bir kişi. Onu o şekilde görmek bizi çok üzdü. Ve aynı vakitte hemen aniden çok net şekilde görebildik işgalcinin ne kadar şiddetli ve vahşet olduğunu ve insaniyetini anlamadığını da çok net şekilde gördük. Ve Neriman Bey bizim temsilcimiz meclis olarak ve bu dört kişi Eldar Bey, Asan Bey, Aziz Bey, Şevket Bey bunların fotoğraflarını bütün sosyal medyada ve haberde de gördük. Ve aileleri, çocukları çok muntazam bir aile yaşantıları, çok temiz bir yaşantı olarak görünce bizi çok üzdü. Ayla hanım, şimdi siz ayttıñız, mına em Asan, em Aziz aqqında, bilesizmi, olar kerçekten de pek güzel milletimizniñ evlâtları, em olar güzel-güzel işlerde çalışa ediler, olar sadece Qırımnı seve ediler ve Vatan sevgisi içün, mına qırımtatar bayrağını kötergeni içün olar bugün böyle azaplar çekeler. Bu areketlerniñ amacı, maqsadı ne? Esas bu soru çok güzel bir soru. Ama kontekste, hangi bir kontekste bu soruyu sormamız gerek? Bu çok önemli. Şimdi Rusya'nın bu işgali Ukrayna'nın toprakları Kırım ve Eastern Ukraine olarak bu amaçları ne? So, biz Rusya'ya bir soru, sual vermek gerekir. Sizler nasıl bir cemiyet kurmak istiyorsunuz bu işgalin altında? Ukrainian vatandaşlar, Kırım Tatarlar Ukrayne'de mesleklerini ilerletiyorlar, tahsillerini devam ediyorlar, dışlara, dış alanlara çıkabiliyorlar, kendilerine geniş bir dünyaya sokabiliyorlar. So, bu bir Rusya, bir devlet olarak bu nasıl, ne yapmak istiyor? Ve esas çok çok kaybediyor uluslararasında platformda. Çünkü bu Kırım platformda Ukrayna dünyaya gösterdi ve ek olarak hem Rusya'ya hem kendi milletine hem Batı'ya ne kadar çok dostları var ve tarihin doğru taraf olduğunu gösterdi. Ve Rusya kendisini tarihin yanlış taraf olduğunu çünkü bu. Bu bizim Qırımtatar aqaylar ve cemiyetimizde aktiv olanlar çoq şeffaf, temiz bir kişi olduğunu ve herkes tanıyor bu kişileri inanılma, inanma, inanmadığımızı da gösterildi. Bu, bunu tahmin etmedi işgalciler. Ya fikriñizge köre, Ayla hanım, niçün Rusiye asırlar devamında milletimizge zulumlar yapa? O, bu sorunuzu da çok beğendim. Bakın. Çünkü şimdi Rusya şu anda bu teknolojinin ilerlemesi ve Mars'a dünyanın dışında çıkıp çıkmak için çok farklı, çok geniş kapsamlı bir bilgiye sahip olduk. Bu medeniyet değişimini şu anda biz insaniyet, dünyaca olarak yaşıyoruz. Ve Rusya kendi tarihine, precedents'ine bakarsa şiddet, vahşiyet, Holodomor, sürgün, bu kendi iç dünyasına bir bakma zamanı geldi Rusya. Ve ama bu bunu cesaret yapabilir mi? Ukrayna serbest olduğunu gördü ve bunu bu, bu başarıyı yapabildiğini Rusya tahmin edemedi. Bu dengeyi devamlı Ukrayna'nın dengesini bozmaya çalışıyor Rusya. Tekrar bu Rusya kendisine sorması lazım. Nasıl bir idealizmi bizler kapsamak istiyoruz bir insan olarak? Bizim ruhsal inançımız ne olabilir? Bu yeni bir medeniyet ortamına geldiğim zaman. Bu soru esas esas Elmas Hanım Rusya'ya daha uygun bir soru. Amma dünya Rusiyeni toqtatıp olamay, onıñ zulumları bitmey, bitmey ve ne qadar da devam etecek, onı ne içün toqtatıp olamaylar çeşit devletler, Birleşik Milletler Teşkilâtı ne içün qarşılığını bildirmey? Evet, bu esas bize gösteriyor ve imtihan ediyor. Demokrasi yaşıyor mu? Demokrasi değer yargılar yaşıyor mu Batı'da? Ve belli bir kararlar ve Amerika'da da olmak üzere belli bir kararlar bir demokratik değer yargılara uymuyor. Bu so tekrar bu bize anlatıyor. Biz şimdi bir fırtınanın içindeyiz. Bir medeniyetin değişiminin içindeyiz. Ve ortada kim cesaretle, kim korkak, kim doğru, kim başkanlık, kim ortaya çıkması gerektiğini, bu da bir imtihan olmuş oluyor Batı'ya. Bu local hadiseler bütün dünyada aynı vakitte devletlerin zayıf noktalarını da çıkardı ortaya. Bunu da görmemiz gerekiyor. Bakın bir düşünseniz Twitter, Facebook çok geniş kapsamlı sosyal medyalar var. Herkes istediğin düşüncesini oraya koyabiliyor. Bu devlet bu bilgiyi, bu information'ı idare edemiyor. Kontrol etmek isteyen devletler de kontrol edemiyor. So, şimdi bunlar ne yapabilir? I think cevaplar, cevap ben böyle bir cevap görüyorum ki insanlar çok aktif olmaları lazım. Ve devamlı yanlışları Göstermeleri lazım ve seçilmiş seçilmiş devlet temsilcileri mesul tutmaları lazım. Şu anda çok derin konuya girmeyeyim ama Amerika'da Kongrede, Senet'te belli bir tartışmalar oluyor. Constituent'la constituent'larla beraber bu insanlar ve seçilen devletlerin arasında. Şu anda bir diyalog geçti. Bu diyalogu da ortaya sizle paylaşmak isterim. Dedi ki bu vatandaş, Amerikan vatandaş bu devlet temsilciyle karşı karşı gelince dedi ki dur bir dakika dedi. Siz bu, bu, dem, bu demokratik bir rejim dedi burada. Ben size çalışmıyorum. Siz devlet temsilci olarak bize çalışıyorsunuz. Biz reyimizi size verdik. So I think bu böyle bir ilişkiler geniş olmaya başlıyor ve devletler farklı diverse constituentlere, vatandaşların bu nasıl durumlarını halledeceğine büyük bir zor vakit geçiriyor, geçiriyorlar ve aynı vakitte interest gruplar mesela belli bir ticaret gruplar, belli bir ideoloji gruplar çok devletlere de baskı veriyor. Onun için bu zaman devlet de bir imtihana girmiş oluyor. Kendi değer yargılarını mı tutacak yoksa bu lobbyistler, bu ağır ağır basan grupları mı sözü geçecek? So burada bu juxtaposition, yan yana koymak bu durumları böyle bir bakış açısı da değerli olur diye düşünüyorum. Ve bugün Meclisni olar terroristik teşkilâtı dep tanıylar. Meclis qırımtatarlarnıñ organı kibi dünyada ve asılında nasıl bir yer ala? Meclis, Kırım Tatar Meclis çok sacrosanct, yani çok değerli ve çok diyebilirim kutsal bir yeri var Kırım Tatarların hayatlarında ve cemaatinde. Çünkü bizim kimliğimiz, bizim tarihimiz, bizim de Kırım Tatar olarak hürriyete ve demokratik değer yargılara çok köklü olduğunu ispat etmiş oluyor. Onun için biz Kırım Tatar Meclis'te kimler temsil ediyorsa çok önemli bir cemiyet olarak önemli bir karar. Neriman Celal çok önemli. Çünkü o şu anda işgal olduğu zamanda Kırım Tatar Meclisi temsil ediyor. So, ve çok doğru şekilde temsil ediyor. Kendisi de çok iyi, temiz, saf bir kişi olduğunu biz meclisi insanlarımızı böyle görüyoruz. Bize böyle rol modellere çekiyor. So fark ederseniz burada the State Department aynı vakitte Celal Bey'in ismini getirdi ortaya. Bu Amerikan Dışişler Bakanı Ukrainian Mission aynı 7'sinde Eylül 7'sinde Ukrainian Delegation Birleşmiş Millet'e ait bu General Assembly'de çok üst seviyede bir platform vardı ve dünyayı çağırdı. Dedik bakın ne oluyor? Bakın burada büyük bir adaletsiz sizi çağırıyorum. Bakın bu durumu diye. Ek olaraq Ukrainian American US Ukrainian Foundation, UCCA, Ukrainian Congressional Committee of America, bunlar çoq quvetli Ukrainian American organizationlar, bunlar non-profit, 501c non-profit olaraq sayılıyorlar ve onların da membership'i, üyelikleri çoq geniş, çoq büyüktür. Ve Amerikada seçim vaktine gelince Congressional, Senate, iki ev diye sayıyoruz. Bu iki tarafında seçim olduğu zaman Kırım Ukrayna ait diye tüm Capitol'a geç, buna ağır basıyoruz. So bu konuşmalar Elmaz Hanım bize yeni bir narrative gerçekleşmiş, gerçekleşiyor. Şimdi biz Kırım Tatarsak eski Sovyet narrative'i şu anda koysak çok sağlam olmuyor. Çünkü Sovyet'i tarihimizde bizler yenmiş oluruz. Çünkü eve kendi evimize geri döndük. Şimdi farklı ve çok kompleks bir ilişkilerimiz ulaşmaya başlıyor. So, bu ilişkiler devletlerle ilişki bizler çünkü parlamentin platformlarda ve ek olarak NGO platformlarda Birleşmiş Millet'in platformda kendi aramızın diyalogu platformda ve Ukrainian'la beraber platformumuzda her seviyede diyalogumuz, narratifimiz ona göre contextualize çerçevelememiz gerekiyor. Bunun için Kırım konusu esas çok kompleks bir konu. Çok kompleks bir konu ve bizler vakit geldi Kırım Tatarlara yeni bir narrative kurmamız gerekiyor. Bu yeni narrative ne olabilir diyebilirsiniz. Şu anda Sovyet zamanda bütün region, Ukrainian region işgal altında. Holodomor'da 8-10 milyon öldü. Bizler Kırım Tatarlar sürgün bütün dünyadaydık. So bizlerimiz diyalog Kırım Tatarlar birlik olmamız lazım diye devamladık. Tabii ya bir günde de uygun. Bu gündeme de uygun. Şimdi narratifimiz Ukrayna beraber. Devamlı nasıl bir projeler kurabiliriz? Nasıl biz bir Ukrainian organization'lar kendi kabiliyetimizi, kendi bilgimizin bu organization'lerin vision, vizyonlarına nasıl birleştirebiliriz? Bu çok önemli olmuş oluyor. Çünkü bizler Kırım Tatar olarak çok kabiliyetli bir insanlarız ve çok bilgili insanlarız. Şimdi aynı bilgiyi bütün bu farklı platformla geçmiyor. Onu demek istiyorum. Çünkü bizler çok etkici olmamız lazım. Geçmişlerimiz çok büyük bir sacrifice yaptı. Çok büyük bir kurbanlar oldu. Ve bunları tüm onur etmemiz gerekiyor. Ayla hanım, ya nasıl siz tüşünesiñiz, mına Amerika Birleşik Devletlerinde büyük bir ukrain diasporası bar. Mına bu qarşılıq bildirmek içün Ukraina diasporasını celp etmek kerekmi ve nasıl siz tüşünesiz, ondan fayda köre bilirmizmi? %100 fayda çok görüyoruz. Çünkü her sene Ukrainian Congressional Committee olarak bir advocacy group günü oluyor. Bu advocacy group güne ben her Senede 3-4 kere katılım yapıyorum. Ve bu advocacy group devamlı bu Kırım'a işgali tanılmayacak Amerikan devletlerinde ve Amerikan devlet agency'de kabul etmeyeceğini bu resolution diyebilirim, bill diyebilirim hiçbir zaman kabul edilmeyecek diye her sene, her seçimde yeniletmesi gerekiyor. So democracy cidden Amerika'da demokrasi çok gerçek ve çok canlı ve çok sadık insanlar bu demokratik prosese. Ve çok vatandaşlarından çok büyük bir mesuliyet düşüyor. Mesuliyet devletin farklı ama bu bize yakın olarak kendimize çok inandığımız bir düşünceler, felsefemiz, devletin bir parçası da policy olarak bir resolution olarak o Bağımız biraz bozula. Şimdi Ayla hanımnen tekrar bağlanarlar ve bizler bugün olğan vaziyetni muzakere etemiz. Ve bugün malüm olğanını kibi, bugün Qırımda bir çoq mahkemeler yüz bere ve bizim vatandaşlarımızğa qol tutmağa istegenler çıqqanlar, amma olarğa bugün administrativ işler açıldı ve bugün de bir qaç mahkeme olıp keçe. Ayla hanım, mına tehnik meselelerimiz olğan edi. Ayla hanım bizim bağımızda. Ayla hanım, biz siznen laf etken edik. Mına ukrain Amerikada yaşağan ukrainlerni bu protsesske, qarşılıq protsessine celp etmek içün ne yapmalımız? Devam etiñiz. Evet, hangi tarafta sözüm kesildiğini bilmiyorum. Bir tekrarlamam da olur. Bağışlayın beni. Tabii bizler her sene bu Ukrayna Amerikanlar çok aktif bir diaspora. Bu aktif diaspora komünist zamanı, Sovyet zamanında Ukrainian Amerikanlar devamlı burada bir serbest demokratik ülkede devamlı kendi Ukrayna devlet insanlarına, akrabalarına bir temasları oldu. So Amerika'da Ukrainian American müzeler var. Ukrainian American 501c3 non-profit organization'lar var. Ukrainian American advocacy gruplar var. Ukrainian American okullar var. Ukrainian Amerikanlar institutlar, kurumlar var. So, bu büyük bir force seçim zaman gelince. Çünkü Amerika bir demokratik proseste devlet sistemi var. So, en çok büyük mesuliyet insan vatandaşlara düşüyor. Belli bir policy'yi geçirmek istiyorsanız devlette, devlet olarak dinlemeye hazır. Ve bütün mesuliyet, obligation, vazife vatandaşlara düşüyor. Onun için bu 501c3 organization'lar çok değerli. Çünkü bunlar demokratik insanların bir istekleri. So American Congressional Senate temsilciler dinliyorlar. Bu Ukrainian Advocacy günleri. Ben senede 3-4 kere devamlı katılıyorum. Burada bu vasıtasıyla, bu advocacy grubun vasıtasıyla Amerika hiçbir zaman Kırım'ın annexation'ı Ukrayna'nın olmadığını devamlı bu bill canlandırıyor. Tabii seçim olunca tekrar bu bill'e can vermek gerekiyor, yeniletmek gerekiyor. Aynı vakitte bizler bunu iletişim olarak anlatıyoruz kongreslere. Bakın biz unutmadık. Ne yapıyorsunuz? Bunu tekrar masaya getirelim. Tekrar bu bili cetvele koyalım. Çünkü bizler burada Ukrayna'da ve Kırım Tatarlar Kırım'da aynı değer yargılarımıza savunuyoruz. Bizler hür insanlarız. Serbest yaşamak istiyoruz. Bizim demokratik değer yargılarımıza insanlarımız siyasi prisoner, siyasi sebepten hapishaneye girmiş oluyorlar. Bakın biz bu dünyanın bu köşesinde burada Amerika'nın değer yargılarına insanlar hayat veriyorlar Ukrayne'in Eastern Ukraine'de. Bunların bunun bir anlamı var. Bunun bir değeri var diye. Ve Elmas Hanım sizin seyircilerine ve herkese söylemek isterim. Burada Amerika'da congressionlar, senatlar dinliyorlar. Dinliyorlar. İletişimin gerçek olması gerek ve aynı vakitte gerçek olmalı gerek ve devamlı cemiyette aktif bir insan olduğunda gerek. O zaman kendileri böyle ölçüyorlar ve ona göre de hareket ediyorlar. Bu Ukrainian Amerikanlar bunu yaşadı ve ne kadar büyük bir force olduklarını da yaşayınca gittikçe bu büyük bir güven, büyük bir cesaret, büyük bir kuvvet ulaştı. Esas bu işgal bir imtihan oldu herkese Ukrayna'da ve bu imtihanı Kırım Tatarlar ve Ukrayna devlet olarak, insan olarak geçtiler. Geçtiler. Ayla hanım ve elbette ki amma baqıñız mına şimdi bilesiz yüreklerimiz öyle yana biz köremiz mına Qırımda er kesniñ yüregi o qadar yana ki çünki bizim balalarımız bizim evlâtlarımız olar öyle azaplar çektiler anda olar diversiyanı yapmadılar elbette ki biz epimiz bilemiz amma mına sıradan vatandaşlarımız mına sade insanlar ne yapmaq kerekler bizler olarnı azat etmek içün mına kim meselâ Qırımdan çıqtı mına tış yerlerde yaşağan milletimiz bizler ne yapmalımız fikiriñiz nasıl olur? En bu görünmeyen ve hisseden bir mefhum paylaşabilsem. Bu hürriyet içimizde bu serbestlik, bu hürriyetlik bu çok önemli. Bunu devamlı yaşatmamız lazım. Çünkü bir kurban, bir işgalin altında olup bir esirlik mentality, bir assimilation olmamak bu çok önemli. Çünkü o zaman işgal devamlı aynı hareketini yapıp hiçbir ileri gitmiyor. Çünkü ümiti işgalin de biz onları kabul edeceğiz. Kabul edeceğiz diye ümit ediyorlar. Ama Kırım Tatarlar her zaman Kırım toprağını kendileri olduğu inandıkları için hiçbir işgali kabul edemiyorlar. Bu normal insanız. Bakın bu sosyal medyada belli bir indicatorlar var. Bu indicatorlar. Baksanız Kırım Tatarlar ilkbahar olsun bütün çiçekleri koyarlar, kuşların resmini koyarlar, nehirde su akıyor koyarlar. Şu anda harvesting time meyveler çıkıyorlar, meyvelerini ağaçta gösteriyorlar. Bu, bu ne söylüyor? Bu bana çok büyük bir ifadesi var. E, diyor ki ben Kırım'ı çok seviyorum. Ben işgalci beni altına almadı. Bende yine hayat var. Kendi rahmetli annem babamdan görüyorum. Bakın bu kadar sürgünden yaşadılar. Refugee kamplardan geçtiler. Deportation'dan bütün gençlikleri kayboldu. Yine içlerinden Kırım sevgisi, hayatta ümit veren bir sevgisi yine bir yine canlıydı. Yine canlı. Bu canlı, bu his canlılık Kırım Tatar geri dönme hareketi büyük bir sebep oldu başarı olunmaları. Çünkü hiç ölmedi. Ve aynı ve şu anda bu insan hakları ve bu serbestlik içimizde hiç kaybol olmaması gerekiyor. Ve bu bunu söyleyebilirim bu her herkes çünkü onu burada yaşadığım için Amerika'da ne kadar değerli olduğunu ve bir diktatorial devletin başarı olamıyor. Bu insanların ruhunda ve kafalarında bu hürriyet devamlı yaşatsa. Ve Ayla hanım, soñki sualim olacaq. Mına Aziz, Asan Ahtemovlarnıñ ailesine, Nariman ağamıznıñ ailesine ve asıl da bütün milletimizge ne aytar ediñiz, nasıl tilekleriñiz olur? Bunların feda ettikleri bu inançlara, bu Amerika'da en üstün seviyede kişiler ve bunlar haberdarlar. Kırım'da ne oldu? Kırım Solidarity Group olsun. Bu resimlerinizi görüyoruz. Kendi aramızda konuşuyoruz. Ve gelecekte bu bir iki hafta içinde bu konuşmam olacak bir platformda. Bütün, bütün bu istediğiniz bilgilerini, hepsini bu bilgileri bu dünyaca paylaşacak. Çünkü amaç bizleri bu işgalciler izole etmek. Bu izole etmemiz bizim vazifemiz. Burada sizde ne oluyor? Sizlere haksızlık ne oluyor? Biz burada iletişim platformlarda devamlı bunu haberdar vermemiz gerekiyor. Ve bu Kırım platform çok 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 önemli oldu. Çünkü bu Rusya'nın başarı olmadı Kırım'ı izole yapmak gayretinde. Bu başarı olmadı. Ve ek olarak ek olarak Kırım'da insanları ne kadar hürriyetlere inançtıklarını, gerçek authenticity olduğunu gösterdi. Ve ek olarak bu devamlı resistance var. Kabul etmemeklik var bu işgali. Kabul etmemeklik var biz Kırım Rusya'nın olmadığını. Bunlar çok önemli. Ve Kırım Platform Rusya Ukrayna'nın, Ukrayna insanlar, Tamar halkı, Kırım Tatarların bu kadar başarı olacağını tahmin etmedi. Bunu tahmin etmedi. Ve devamlı bu en en yakında olan kişilere, en doğru, en parlak, en temiz kişilere kuvvetleri yetiyor. Ve bizler Bu kişileri Kırım serbest olunca bütün, bütün bu kişileri hiç unutmamamız lazım ve her zaman, her zaman Kırım cemiyette, Kırım'ın meclisinde, Kırım Kurultayında her zaman önemli bir rol ve sesleri olması gerektiğini, bu çok önemli. Çoq sağ oluñız, sağ oluñız, Ayla hanım, destegiñiz içün biz sizge can yürekten minnetdarmız. Sayğılı teleseyircilerimiz, hatırlatam, bizlernen canlı bağımızda New Yorktan Amerikada Bütündünya Qırımtatar Kongressiniñ temsilcisi Ayla hanım Bakalı olğan edi. Bizler ise yayınımıznı devam etemiz ve mına yüz bergen adise-vaqialarnı bu künler içinde muzakere etemiz. Ve men ister edim ki, oqumağa içtimaiy ağlarda Aziz Ahtemovnıñ anaları, babaları, soyları yazdılar. Ne olar bugün is eteler, bunı epimiz añlamaq kerekmiz. Olarnıñ mektüpten bir parçanı oqumağa isteyim. Наша жизнь больше не будет прежней, зная, какую боль приносит ему, нам и всем его близким. История нас учит, но, видимо, уроки придется пройти нам всем до единого. Мы становимся дальше от него, с каждым рассветом сердце разрывается на кусочки все больше, закатом собирается, как пазл, обратно, чтобы к утру снова разбиться вдребезги. Мы боимся. Боимся потерять его характер, улыбку и тот огонь в его глазах. Его отсутствие так поменяло все, что присутствие кажется нам раем. Весь мир нам чужд, ведь больше мы не верим только лишь Всевышнему, кому под силу вызволить его нашими молитвами. Хотим его увидеть, знаем, для некоторых его проблема лишь коллаж из его фото в очередной ленте новостей. Не дай Бог вам проходить эти испытания. Мы тоже думали, что нас это не коснется. Хватит молчать, пришло время действовать. Время разносить правду по всему миру. Şunıñ içün keliñiz, sayğılı teleseyircilerimiz, lâqayt olmayıq, böyle alğa er bir qırımtatar tüşe bile, çünki mına biz köremiz, nasıl bizge baqalar, nasıl bizge davranalar, em de Aziz, em Asan, olar sadece Vatannı sevgen insanlardan, olar Tek mına men bir qaç kereler ayttım, olar o qadar Qırımnen yaşay ediler ve elbette bunı daima köstere ediler ve bu sevgi içün, mına Qırım sevgisi içün olar bugün mına apislerge tüştiler ve Nariman ağamıznı, Nariman Celâlnı biz faaliyetlerini epimiz bilemiz. Nariman ağamıznıñ yapqanları bu çoq büyük işler, onıñ merametligi daima er kezni ayrette qaldıra edi. Şunıñ içün keliñiz, bu ailelerge pervasız qalmayıq, olarğa epimiz, bütün milletnen beraber elinden kelgenini yapayıq. Ve bizlernen daa bir canlı bağımız olmaq kerek. Azırım ya da yoq, rejissörlarımız da maña azır, azır, azır. Demek, bizlernen canlı bağımızda faal İsmail Ramazanov. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. İsmail bey, nasıl mına Qırımda yüz bergen vaqialarğa nasıl, nasıl izaatlarsıñız? Alo, alo. Alo, mına Qırımda yüz bergen vaqialarnı nasıl izaatlarsıñız? İyi, siz bugün de tünevin bir-eki künden bir-eki kün böyle tintüvler olıp, böyle olmaycaq bir şeyler ola şimdi Qırımda. Ve 4 сентября я перейду на русский, да, для того, чтобы объяснить не только нашему народу о том, что происходит сейчас в Крыму. Я хочу, чтобы нас слышали действительно не только во временно оккупированном Крыму, но и в России, и в Украине. И я хотел сказать, что сейчас в Крыму происходит вообще самые, самые страшные вещи, о которых мы даже не представляли до 2014 года. И нарушение всех каких существующих, всех существующих прав человека, которые вообще могут быть, дабы, так скажем, успокоить свои амбиции, российская оккупационная власть сегодня осуществляет. просто массовые репрессии по отношению к нашему народу. Это аресты по мотивируем, по таким политически мотивирующим делам, это преследование, это пытки, это похищение, это убийство наших соотечественников. И, к сожалению, на сегодняшний день все это в Крыму происходит с нашим народом в большинстве случаев. И меня, как бывшего политзаключенного, который также пережил, да, эти репрессии, меня это очень сильно беспокоит. Я это связываю, может, может провожу какие-то аналогии с событиями на Кавказе, да. Российская власть себя показала, к сожалению, показала с очень негативной стороны э, непосредственно в Кавка- на Кавказе. И, к сожалению, все вещи, которые сегодня происходят в Крыму, она это уже осуществила на Кавказе. Массовые репрессии, похищения, убийства э, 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 жителей э, Чече, Чечни, э, и не только Чечни, э, сейчас все это перебросили э, с еще большей жестокостью перебросили уже в Крым. И меня, не, не, меня очень сильно беспокоит э, то, что э, российская власть, дабы э, каким-то образом э, показать свою мощь, накинулась просто, остервенела, накинулась просто на небольшой, на маленький э, беззащитный народ э, своими такими репрессиями. И я, э, я понимаю, э, что российская, сегодняшняя российская путинская власть не может, э, так скажем, показать свою силу даже в отношении Украины сегодняшней. Поэтому она проводит свои такие репрессии по отношению к маленькому беззащитному народу, который не может просто противостоять какими-то вооруженным путем, э, так как не имеет э, ни своей армии, не имеет ни своей государственности, э, просто накинулась на беззащитный народ, который проводит свою мирную борьбу вот уже в протяжении восьмого года. И вы знаете, то, что сейчас происходит с моим народом, оно уже, к сожалению, эм, коснулось практически каждой, каждой второй семьи в Крыму. Уже нет такой семьи, которая бы не, которая бы не, коснулась, не коснулись эти репрессии. Уже нет э, тех крымских татар, э, которые бы считали бы Россию какой-то э, какой-то страной, либо считалось ее, э, считалось ее мнением, либо каким-то образом э, э, пыталась как-то э, интегрироваться в ее состав. Для нас, для всех понятно, что Российская Федерация сегодня есть оккупант. И Российская Федерация э, сегодня осуществляет эти репрессии, э, дабы э, показать всего ми всему миру э, репрессиями в отношении наших народов, показать всему миру, что э, для нее э, все методы хороши. Да? И я хотел сказать э, следующее, что э, пускай не тешат себя иллюзиями, что э, такими подобными репрессиями они могут устра устра утраш устрашить как-то наш народ. Они могут как-то усмирить то, то мирное сопротивление в Крыму. И после каждых таких репрессий мы уже видим, что мой народ начал э, э, адаптироваться, как бы это ни страшно звучало, но начал адаптироваться к этим репрессиям и начал еще больше становиться сплоченнее вокруг этого, этих репрессий. Но, к сожалению, даже сегодняшняя платформа, да, как показала сегодняшняя платформа, крымская платформа, показала, что участники не могут полностью сказать, что они под какой-то политической защитой всех тех участников, наших союзников, которые принимали участие на этой платформе. Э, к сожалению, только есть отдельные заявления наших союзников, в том числе Турции и США, которые как-то выражают свою обеспокоенность. Но обеспокоенностью все здесь, к сожалению, не защитить в целом весь народ. Э, надо принимать решительные, э, э, решительные действия. Это отказаться полностью от покупок, покупок в Российской Федерации всех энергоносителей. Возможно, глобальные аресты, либо эмбарго даже на газ и нефть как бы успокоили бы амбиции Российской Федерации. Но, к сожалению, мы видим, что такие страны, как Германия, сегодня очень себя э, нормально чувствуют и пытаются как-то наладить поставки газа через, э, через Северный поток, но э, мы понимаем, что это негативно сказывается на наш, на наш народ, на нашу страну в целом. И я, возможно, э, меня услышат, возможно, как-то я, мои крики, э, э, мои слова дойдут до цели вот этих представителей сегодняшней власти в Германии, и они поймут, что их действия сегодня подвергают риску в целом безопасности целого народа. И, возможно, завтра э, все вот эти э, наши союзники, которые собирались на крымской платформе, примут такое большое решение э, ввести эмбарго на газ и нефть Российской Федерации. И, возможно, отключить от международной системы SWIFT. Я уверен, что когда это ударит по кошельку непосредственно сегодняшней власти в России, они подумают, что их действия не стоят, их репрессии не стоят вот этих всех убытков, которые они понесут. И, возможно, после этого, после этого мы, мы сможем усадить даже такую беспощадную страну, как Россия, за стол переговоров. Но до этого нужно принимать решительные меры. Угу. Исмаил Бей, вы знаете, у меня будет еще один вопрос. Вас подозревали в совершении преступления, предусмотренного частью статьи 282 Уголовного кодекса России, возбуждение ненависти и вражды, а также э, уничтожение достоинства группы лиц по признаку национальности, национальной принадлежности. Вы знаете, вот сейчас открываешь э, соцсети и смотришь, что сегодня пишут в отношении э, крымских татар. И, и вы знаете, а ведь эти люди сегодня выезжают в Украину и постоянно ездят между Украиной и Крымом и подвергают репрессиям, тоже участвуют в репрессиях наших самых лучших ребят. В конце концов, как должна реагировать Украина? А, смотрите, в России, у российских властей, у россиян в целом, которые поддерживают э, сегодняшнюю действующую власть, э, и существуют такие двойные стандарты. Э, конечно же, когда речь идет о других народах, Украины в целом, им позволительно высказывать свое мнение в самых таких ярких красках, да, свою ненависть, так скажем, выражать в отношении украинцев и крымских татар, да и не только. Они в, открытой, в открытой форме уже пропагандисты, э, так скажем, угрожают э, целостности не только нашей страны, но и Соединенных Штатов Америки. Таким образом, э, запуская в сети э, э, запуски ядерных ракет на территорию Соединенных Штатов Америки, да, э, таким образом пытаясь как-то э, устрашить даже Соединенные Штаты Америки. И вы знаете, э, и как раз-таки тут мы понимаем, что э, для пропаганды Российской Федерации, то есть такой карт-бланш, делайте все для того, чтобы дискредитировать украинцев, крымских татар, Соединенные Штаты Америки, другие страны, которые откровенно выступают против политики э, Российской Федерации. И поэтому мы видим, что э, когда речь идет о других народах, когда те же та же ботаферма, путинская ботаферма откровенно выражает, э, так скажем, э, разжигает ненависть и вражду, которые, которые подозревали меня, хотя без доказательств. Да? Э, то есть для них э, законы не писаны. И знаете, э, откровенная позиция, моя позиция э, тогда, э, с, с момента оккупации, я называл вещи своими именами. Оккупацию называл оккупациями, Россию называл агрессором русских называл оккупантами. Ну, конечно же, не все русские являются оккупантами, это же, безусловно, это так. Есть и э, хорошие, порядочные люди, которые помогают в том числе и нашему народу в борьбе э, за свои права в Крыму. Э, но в целом, действительно, большинство россиян сегодня откровенно поддерживают свою власть в своих амбициях, да, поработить наши народы, нашу страну в целом. И как, как вы уже поняли, как вы уже сказали, что для как раз-таки приверженцев сегодняшней власти Путина не писаны никакие законы. И поэтому даже спецслужбы, их спецслужбы. всячески покрывают вот эти разжигания вражды, ненависти, призывы к уничтожению в целом всех некоторых стран, да, угрозам применения ядерных оружий. И мы прекрасно понимаем, что когда-то это все-таки над такими людьми в том числе и будет суд. Но пока этого суда нет, пока что мы не можем даже усадить за стол переговоров сегодняшних, сегодняшних представителей российской власти, мы только можем, так скажем, объединить усилия всех стран, которые пытаются нам помочь, объединить усилия в противодействии этим всем репрессиям, этим всем нарушениям прав человека. Я уже повторюсь, да, Российская Федерация уже перешла все нормы приличия, все, все такие, какие бы ни существовали документы, Российская Федерация сегодня их нарушила. И как бы ни пытались сегодняшние власти э, Германии, э, других стран как-то наладить отношения, торговые отношения с Россией, это, э, это то же самое, что э, какая бы страна, какая-нибудь страна э, во времена гитлеровской Германии пыталась как-то договориться. Нельзя договариваться с оккупантом. Оккупанта нужно приструнить всеми существующими методами. Конечно, мы сегодня не можем военным путем как-то э, защитить э, наших граждан временно оккупированном Крыму. Но мы можем политическими шагами, небольшими политическими шагами как-то усмирить амбиции Российской Федерации. И я уже назвал эти, эти шаги, но, к сожалению, э, все идет как раз-таки наоборот. К сожалению, мы это видим, и это, опять же, я повторюсь, это негативно э, сказывается на наш народ, на безопасности нашего народа, который проживает во временно оккупированном Крыму. Ve Qırımdan mına çıqqanlar, faalciler, aktivistler, bugün bizim balalarımıznı azat etmek içün mına faaller ne yapmalılar? Protesto aktsiyalar, ya ne bizler yapmaq kerekmiz? Fikiriñiz nasıl olur? Siz bilesiñizmi, bugün protest degen şey Qırımda, Yoq, mında, mında, Qırımda degil, Qırımnı almayıq. Mında çıqqanlar, Qırımnı demeyik, yoq. Bayağı halqımız çıqtı şimdi. Ukrain, Ukrainadağı keçken merasimler, aktsiyalar bugün ola. Bu Qırım meselesi ola, er ay ola, Krım.SOS degen organizatsiyada yapalar. Amma onıñ effektiv, effekt, effekt tarafı yoq. Añlaysıñız? Aktsiya taraf, aktsiyalar endi ekinci derecede qalsın. Bugün endi politikler çıqmaq kerek. Politikler yapalmasa işlerniñ, askerler çıqmaq kerek bu arağa. Añlaysıñız? Eger askerler de yapalmasa, soñ başqa diger bir anahtarlar tapmaq kerek. Añlaysıñız? Ve mınavı men er vaqıt bu analogiya ketirem, bu bizim Qırımımız, Qırımımıznı ve Qarabağ sualini ve Qarabağ, Qarabağnıñ bu cenki 30 yıl arası keçti. Amma bizde öyle o qadar vaqıt yoq. Biz onıñ bilemiz. Bu 30 yılın arasında yigirminen böyle rezolütsiyalar çıqardılar, añlaysıñız? Были проведены десятки, может, и сотни встреч, переговоров по, по этой теме. Но мы поняли, да, когда bugün Azerbaycan, Azerbaycannıñ askerleri bu azat yapqan soñ Qarabağnıñ biz añladıq, başta kerek laf etmege. Evet, kerek laf etmege, kerek tapmaq, kerek böyle informatsion tarafından böyle destek köstergen ükümetlernen, ükümetlernen laf etmek kerek, birleşmek kerek. Soñ, soñki, eger bu peregovorlar, bu laflar bir şeyge ketirmese, biz bilemiz, tek cenk qala. Amma bugün Ukrainanıñ da küçü öyle küçlü degil cenk yapmağa. Biz onıñ da añlaymız. Onıñ içün bugün böyle bu Qırım platformasına platformasında iştirak etken insanlar bizge destek kösterseler, bizge yardım yapmağa isteseler, Bar, mehanizmler bar. Böyle, böyle torgovlâ tarafından, alış-veriş tarafından yasaqlamaq kerek. Soñ ruslar añlarlar, olarnıñ yapqan şeyleri, birinciden, olarnıñ ceblerine qarşı çıqa, olarnıñ yaşayışına qarşı çıqa. Çoq sağ oluñız, İsmail bey, sağ oluñız bizlernen bağlanğanıñız içün. Biz sizge can-yürekten minnetdarmız. Sayğılı teleseyircilerimiz, bizlernen canlı bağımızda sabıq mabus İsmail Ramazanov olğan edi. Biz ise yayınımıznı yekünleymiz ve men tekrar hatırlatmağa isteyim, bütün Rusiye pancalarına tüşken bizim semetdeşlerimizge qol tutıñız, olarnıñ evlâtlarına yardım etiñiz ve epimiz birlik olayıq. Yayınımıznı ise menim meslekdeşlerim devam etecek. Biz ile oluñız.